Witam Państwa. Oto Erika model 60. Produkowana była w latach 70. i 80. XX wieku. Ten konkretny egzemplarz pochodzi z 1984 roku. No i może pokrótce scharakteryzuje jej podstawowe funkcje. Papier mamy już skręcony. Pracuje dosyć miękko. Taka charakterystyczna cecha dla Erik, począwszy od modelu numer 10, który jest jakby takim kamieniem milowym wśród Erik właśnie. Egzemplarz wyposażony w polską czcionkę. Na klawiaturze dwa przyciski zmieniacza, które obniżają segment z czcionkami. Dzięki temu możemy napisać drugi znak, który znajduje się na czcionce. W przypadku klawiszy z literami jest to mała i wielka litera. Po wciśnięciu tego przycisku ze strzałką możemy stale pisać wielkie litery albo znaki specjalne przy klawiaturze numerycznej. Żeby zwolnić przycisk zmieniacza, powinniśmy go docisnąć i wtedy segment wraca na swoje miejsce. Co ciekawe, w tym modelu podnosi się i obniża nie wózek, natomiast właśnie segment z czcionkami. Jest to rzadziej stosowane rozwiązanie, ale też się zdarza. Tutaj powyżej mamy klawisz zwalniacza marginesowego, czyli powiedzmy, gdy mamy ustawione marginesy, w tym przypadku lewy, on nas tutaj zatrzymuje, nie możemy wózka bardziej w prawo przesunąć, natomiast po jego naciśnięciu wózek może być przesunięty dalej. Od razu tutaj możemy powiedzieć o dźwigience od zmiany koloru taśmy. W przypadku taśmy wielokolorowej, no dwukolorowej nie ma raczej więcej niż dwukolorowej. Chyba że się mylę. Możemy pisać wtedy używając koloru, no najczęściej czerwonego i czarnego, jeżeli taśma jest dwukolorowa. Mamy tutaj z tej strony klawiatury przycisk ze strzałką w prawo. Jest to klawisz cofacza. Przesuwa on wózek o jeden odstęp w prawo. Jest tutaj klawisz tabulacji oraz plusa i minusa. I generalnie te dwa klawisze obsługują cały system tabulacji. Plusem, czyli przesuwając do góry tą dźwignię, możemy ustawić znacznik tabulacji, natomiast minusem go zniwelować. Tabulacją aktywujemy wózek, żeby się przesuwał i zatrzymywał w miejscach zdefiniowanych właśnie przez ten przycisk z plusem i z minusem. Tutaj widać, że tabulacja była ustawiona w jednym miejscu, gdzieś mniej więcej po środku. Maszyna ładnie pracuje, nic się nie zacina do tej pory. Warto wspomnieć o klawiszu martwym. Jest on nazywany klawiszem martwym, dlatego że jego naciśnięcie nie przesuwa wózka. Czasami są pytania, zarzuty się zdarzają, że maszyna nie działa, bo klawisz nie przesuwa wózka. Natomiast to jest fabrycznie tak skonstruowane. Często do robienia akcentów czy jakichś znaków specjalnych, jeżeli powiedzmy w jakimś języku, dajmy na to jest jakiś znak, nawet to powinniśmy zrobić inaczej, wcześniej użyć takiego znaku specjalnego, który nie przesuwa wózka i dopiero teraz nacisnąć żądaną literę. I wtedy widzimy, że ten znak specjalny pojawił się dokładnie nad literą U. Dlatego tak po prostu ma być. Tutaj mamy klawisz przenośny, czyli zwolnienia wózka. Normalnie jest tak, że on
swobodnie możemy go przesunąć w prawo, natomiast w lewo tylko po naciśnięciu. Naciskając klawisz przenośni, wózek możemy przesuwać swobodnie w lewo i w prawo. Swobodnie, będąc ograniczonym marginesami. Rozsuńmy je maksymalnie w lewo i w prawo. Gdy skończymy pisać w danej linijce i chcemy się przenieść z pisaniem do następnej linijki, używamy tej rączki. Ona ma podwójną funkcję. Przesuwa wózek w prawo i jednocześnie obraca wałek o ilość odstępów, które zdefiniujemy tutaj tą dźwigienką. Może to być, tu akurat jest pozycja zerowa, czyli w ogóle nie obraca wałka. Natomiast tutaj przy pierwszej o mniejszą ilość odstępów i przy skrajnej o większą. Warto zwrócić uwagę też na tą dźwigienkę. Jej odchylenie pozwala ustawić papier, gdy wkręcił się krzywo. To jest jakby zwolnienie docisku do wałka. Tutaj krótka charakterystyka odnośnie producenta z oznaczeniem modelu 60. Z tej strony mamy też taką dźwignię blokady wózka. Gdy chcemy maszynę unieruchomić na czas transportu, żeby ona się nie przesuwała w lewo ani w prawo, a wtedy używamy tej dźwigienki. Dobrze, i generalnie chyba tyle informacji o tym modelu. Zmierzymy go jeszcze, bo to też są czasami ważne informacje. Zaczniemy od wysokości. Maksymalna jest ona tutaj przy rączce. To jest nieco ponad 15 cm. Szerokość 35,5 cm. Głębokość 34 cm. Jest tutaj pokrywa, którą można ściągnąć. Wtedy jest łatwiejszy dostęp do czcionek, jak i do taśmy. Można łatwiej wymienić wtedy. Ona jest plastikowa, ale te plastiki są dosyć solidne, więc tu bym się nie obawiał. Dobrze, dziękuję.